Nyob zoo na, ntawm no ces koj tus qaib, koj tus qaib tuam na, kuv tab tom muab kaw rau lub no ces kuv tab tom yuav xa tuaj na. Ok, yuav qaib ntawm kuv no ces rất uy tín nhá, tso siab tau. Txawm nej twb nkwm nyiaj tuaj peb plaub hnub os, tsis muab tsheb khaib rau sis los los nag, qaib tsis tau tuaj los thaum twg tu nag los yeej nkwm ib si na, txhob poob siab na. Ntawm kuv no ces ua noj ces yeej ua yog yog xwb kwv tij. Yog kuv txais koj nyiaj koj tsis tau kuv li khoom yuav tau dab tsi mas yog. Ib nrab kwv tij mas luag tej nyab mab sua kuj ua li ntawd kawg nkaus li na. Tej kev lừa đảo no kuv twb ntsib ntau zaug los lawm. Ok, ho ntawm kuv no ces tso siab tau na, ib zaug kuv npaj xa tuaj lawm na. Ok.